Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur semuanya pecinta horeg dimanapun anda berada. Kali ini kita berada di gudangnya Blizzard Audio. Ini ditata ala karnaval. Ini apa ada karnaval atau gimana? Dan kali ini pakai truk yang Nabila lur, yang warna merah, yang kemarin viral di Pujon atau di Ngantang itu ya. Dan ini sudah ditata untuk subwoofernya dari Blizzard Audio. Untuk line array ini kali ini Blizzard membawa 8 kayak lur. Ya, 8. Kanan kiri 4 masing-masing. 2 kali 4 lur untuk line array-nya. Dan untuk desanya ini Desa Tawangreja ini ya. Ini kediaman Mas David Blizzard. Nah, ini rumahnya Mas David lur. Nah, ini pakai yang apa ini? Faster series. Nah, ini sebelumnya kita menggok sih lewat sisi kene, lewat yang arah sini, terus kita lihat subwoofernya ya. Nah, ini wonge lur. Nah, takok-takok sih nah wonge. Masih assalamualaikum. Piye iki? Iki gawe acara apa? Karnaval. Ndek ndi? Talok. Kapan iku Mas? Besok. Talok ndi rutene? Gawe kan talok ono SMK WD. Sing lor apa sing kidul? Sing kidul. Oh, sing rute embong cilik ku. Iya, aku lihat emang gede. Dia Pak Cip tapi. Oh, ndek kono. Finish SMK WD. SMK WD. Starte jam berapa iku? Jam 8. Jam 8 pagi. Peserta ono pira? Nah, ini itu lihat awalnya. 7 peserta. Sone apa? Putra. Blizzard. Oh, ono daftare ta, Mas? Delok sik, Mas. Nah, iki infone tas ngerti aku, Mas. Liwat lah kok ditoto. Nah, iki lur ya. Sesuk ada berapa ini? Tinggal CRT. Sekitar CRT gak jadi. oh, JRT nggak jadi. Cancel. Oh. Berarti 6 ya, Mas ya, sama sound lokalan. Ganti. Oh, ganti. Iya. Nah, ini lur untuk besok ya. Yang cancel JRT ada Blizzard, Ugratani, AC Pro 10 sub. Nek Blizzard di pira, Mas? 8 sub. Ki yang 18 ya, Mas ya. 18. Nah, iki yo. Iki sapi lur. Pakai sing 18 iya. 18 in kali 8 ya. 8 box. Tapi ini single, jadi kalau 2 itu 8 box lur. Nah, ini rapi banget presisi. Trackbellnya juga baru ya. Ini cuacanya mendung di sini. Nah, mendung. 18 apa 21? Iki nggih sing 18, 18 apa 21 in sing iki. 18 in kabeh ya. Full 18 ya. Terus bimnya rencana gawe pira? Gawe berapa bim? Gawe bim apa ora? Pagi deh. Oh, berarti awan mari ya, Mas ya. Awan. Mas, iki Mas Bebek. Super Alodi. Anu kita kesokan pola. Manuke loro. Apa Mas? Manuke pilek. Pilek jari lur. Udan-udan pilek manuke. Nah, iki line array ini ya, line array ini Blizzard lur. Iki ada 1 2 4 yang di sini. Yang di sana 8. Line array ini totalnya 12 berarti, Mas. 12 box. 18-an nih. 16. 16 box.
21 nih 6. Jadi totalnya berapa Mas? 30. 30. Hah? Piye? Single semua lur. Cilek 2 jadine totalnya 8 box. Sing iki ya Mas ya. Ini markasnya desa apa Mas? Markasnya desa apa? Tawangrejeni Turen ya. Kok ada boke Mbak Bejo Mas kayak gini Mas? Nitip. Tas mari acara ndek ndi sing dititipno iki? Oh lali. Saking suwe ini. Prangas. Enggak oleh di konten. Tak delok Mas. Tak delok power dek ngono ya. Nah, iki lur. Kita masuk ya, ndek jero iki ono power. Power Blizzard SPL TD 14.000. Ini pakai subwoofernya ya. Ini SP 20.000. Yang ini ada TD juga ya. TD 14.000 juga. Ini SP 20.000. Nah, ini TD 9.000. Depannya ini. Dan ini lur yang baru ya, Futura seriesnya ini. Futura seriesnya ini 1, 2, 3, 4. Dan di sebelah situ juga ada. Nah, ini ya 25 in nih. Bukan 21, 25 in. Keliru aku mangkoyo nyebut 21 in kowe. 25 in. Ini 18 juga kayak, kalau enggak iya ini 18. Blizzard audio. Oh, ini ada list karnaval ya. Yang ngejob ini bisa tanggal 13-14 Dampit. Ini Bantur. Nah, ini yang Bantur kemarin ya, sama Sofa Indah kalau nggak salah. Nah, itu terus ngantru yang di ada Guntur Buana juga itu, terus Puji Harjo, Kasin, Kondang Legi kemarin, Wayangan, Karnaval Pringu, Jackson, Ngantang Karnaval, Kromengan, Purwodadi Pasuruan nih, Jombang. Oh, Jombang yang panas banget ini loh kemarin. Panas banget nih Jombang ya. Terus KTM Kanjuruan. Banyak banget ini. Ada kalau banyak ini yang sudah digosok ini 2023 juga ada. Ini September, Oktober, Lumajang, Pesona Kondang Legi, Kidang kemarin ya. Terus orkes Singosari tanggal 23 ini 12 Sab. Terus ini bulan kedua karnaval nih Ngantang lur. Blizzard audio. Sama bulan 8 Kanigoro. Ini job 2023 yang akan datang. Mungkin ya, dulur-dulur yang mau ngejob Blizzard ini bisa dilingkari ya. Ini masih monggo yang mau ngejob Blizzard bisa hubungi Instagramnya Blizzard ya. Blizzard audio, di situ ada nanti di bio kontaknya Mas David di sana. Nah, oke, mungkin sekian dulu videonya kali ini. Terima kasih banyak yang sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suun gawe Mas Dani dan semua kru, Mas Ope, semuanya ya yang sudah memberikan kita masuk ke dalam gudang. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.